plus souvent, on est en face le plus souvent de replis arythénoïdes qui sont courts. L'épiglotte est en oméga. Et vous voyez ici les arythénoïdes qui s'invaginent. Je reprends et vous voyez une caractéristique très importante, les arythénoïdes qui s'invaginent au niveau de la région susglottique. Et c'est ça qui crée justement le bruit inspiratoire. Chez cet enfant-là qui avait une laryngomalacie sévère parce qu'il est désaturé, il y a une obstruction, il y a un bruit aussi bien inspiratoire qu'expiratoire.